Haimena je tingchu ma i, zai kelum. Namai ’ndi keu zi 13 tingkum 2024, kam mai tingchua kedeirei ’nsa paulia gai ra de lei. North East State Assam ge gari ’mpuiki ibe 78 zaine hedui peireigene tat ’nrui rabe 14 kaha kahechibe teleu ra hang Indiaram ge pesuitewme centreme ne kecharangkâng crore 378 ze lakh 68 pei ra hangge sanction tew gai de lei ze kacheu lei. Zai Ministry of Rural Development ne penui gu statement ge sa ze chuna Assam ge kecharangkâng sanction tew gaibe gari ’mpuiki 78 teleu hechi ra hangge pelane kilometer 563 meter 67 lei ze kacheu de lei, zai kaha 14, zaine gari ’mpuiki benai kaha teleu ra hangge kecharangkâng crore 378 ze lakh 68 pei ra hangge sanction tew gaibe ze under Pradhan Mantri Gram Sadak Yojana, PMGSY pakechumbe gene lei ze kacheu lei. Zaine Manipur Imphal East District, Sajiwa Central Jail kebang ge nîm lu ze bang ze bamme mina hang 42me je ’nzenai ’ndi keu zi 12 rimai tingchua ge ’mpat kai de lei ze kacheu de lei. Sajiwa Central Jail kebang ge bang ze bamme mina hang 42me je ’mpat kaibe ruage mina hangna â Assam kau lei ze kacheu de lei, zai gekieme ze Kuki-Zo hezatme lei ze sa lei. Zai Sajiwa Central Jail kebang gene mina hang 42me je ’mpat kaibe ruage ze district kecham cham gene lei ze kacheu de lei. Manipur gene ze Tengnoupal District gene hang 10, Kangpokpi gene hang 9, Churachandpur gene hang 9, Chandel gene hang 5, Karbi Anglong, Assam gene mina hangna, zaine Imphal West gene mina hangkat, Imphal East gene mina hangkat, zaine Ukhrul gene mina hangkat lei ze kacheu de lei. Aige kieme je nîm lu ze bangbe ze tew ze kamneube meru drugs zobe lam gene zaine tewbe lam kecham chambe gene lei ze kacheu lei. Zaine North East State Nagaland ge Eastern Nagaland People's Organisation, ENPO me bau gu president kachibepeu hangge chingmak cheng ze kelang gai de lei ze kacheu de lei. Zai chuna ENPO gu president kachibepeu hangge kelang gaibepeu chingmak cheng ne sa ze ENPO ge office bearer pesuitewme wang ze tat ze bam gu lei leuse du ENPO me ne ’nchâ ze tâtewkeube benai penui tâtew â pelui ze bam gu lei ze kacheu de lei. Zai BJP ne rezie tei ze kaheguangbe bam Assam Tinsukia District Dumduma ge Mahatma Gandhime kedi ketie bambe luto lu ze clock tower teleu ’nsap kai ra hangge kamkeu gai de lei. Chipau chai sui ze Mahatma Gandhime teleu zun gai lu ze bambe statue ze lutobe tâtewchu dege chipau ning ge bamme localme ramme ne protest tew de lei ze kacheu de lei, luto ra hangge lu gai lak ze. Zai chige Mahatma Gandhi gu statue teleu zun lube luto ra hangge lu gai lak ze tingkang ze protest tewbe ruage Durga Bumji tingtie ge Dumduma gu Congress lam gene MLA tabam lona pung gaibepeu du bam lei ze kacheu de lei. Durga Bumji ne sa ze chi Mahatma Gandhime teleu zun nai lu ze bambe statue ze bam lui ze tingtie bam lui bam ra lei, chige clock tower teleu ’nsap ra hangge lunchi lak lei ze kacheu de lei. Zaine Assam Goalpara District ge tat tibe bamai ge mina hang ’ngkaime je pungbe hedui ’nnei poine hedui ge ngia gelak kaibe gene chaidime mina hang mengeume gu kechaipum lui ze ngaudau kam de lei ze policeme ne sa lei. Zai kakleube pat bam ge Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma ne du wangchang ze chaidime kibaume ramme ze du ngau hedau ze nguampau gai ze chige chaidime mina hangkat ge penui kibaume hangge kangngabe state government lam gene ex gratia kecharangkâng mina hangkat ge lakh 4 lakh 4 pei gu lei ze rangba gai de lei ze kacheu lei. Zai kedeirei ge ’mpeumi dage du zaine ’mpuimi dage du heart attack melung ka'nggibe wang lei, zai melung ka'nggibe heart attack wangbe gene kedeireibe bam kecham cham ge du ziemmena gekieme chai tat de lei, zaine heart attack melung ka'nggibe mi dage wang rabe suage pekeu tingme de ka'nchatbe teilia gu lei ze kacheu de lei. Heart attack melung ka'nggibe pekeu tingme ne wang rabe suage ka'nchatbe teiliabe ramme ze mipum ra ramme tew gu, mikei tua tew gu, melung ge ka'nggibe ziegene melung michui lu kedang gu, mega ra tew gu, zaine kecham chambe ka'nchatbe, michui lu siabe, michui lu kakedangbe, michui duibe, zaine lokat mâ ning gaibe, misui yibe gene mei zai misui kahereube gene mei ze michui lu siabe, zaine kecham chambe heart attack melung ka'nggi kanggibe mi dage wang rabe suage pekeu tingsuame ne teilia gu lei ze acheu de lei. Zai chize nchat lu ze kelo ze heart attack rarit ze nggi ze milung kanggibe mi dage wang makbe suage teleu lau ze kedeirei ge mâ chi kammime ne sa lei. Zai aipau heart attack milung kanggibe rarit ramme ze kelak yi ze ntane bamme, mipum zui ze bamme zaine mipum sak yime dagene wangchi kantew lei ze kacheu de lei. Pesuang kage du mâ chi kammime ne rang gai de lei. Heart attack rarit mi dage wang mak ra hangge hezie kat, mai kat ge mipi kim chang kat â mipum tew ncha ze kim sing ra lei ze kacheu lei. Zaine South Asia ge tingkum sangne mpuimi hena lungbe gene mina chang seruk ze haî mengeu riagumme chai lei ze kacheu lei. Zai chipau ruge ze gekieme ne mpuimi hena poine penui zai riâ bui makme zaine hena lung ra hangge penui zai gene daulangme ramme lei ze United Nations International Children Emergency Fund, UNICEF benai World Health Organization, WHO zaine United Nations Fund for Population Activities, UNFPA me ne sa lei. Zaine South Asia ge countries ndaikie la lau, South Asia ge pelane countries bambe ze deset lamui lei. Chipau ruge ze Bangladesh, Bhutan, India, Pakistan, Nepal, Sri Lanka, Afghanistan zaine Maldives lei. Zai Mukesh Ambani kibaume Anant Ambani benai Radhika Merchant ze hegia kandibe nzenai ndi keu zie 12 rimai ge kahegia de lei. Zai chige kedeirei zai Indiaram pebâm kechâm châm gene penui ji tatme celebritiesme ramme zaine Indiaram gene zaine kedeirei pebâm kechâm châm gene politiciansme ramme du wang ze hegia mi ze hegia gai de lei. Zaine Ambani kibaume Anant Ambani benai Radhika Merchant ze kahegiabe ge kecharangkâng teitâtewbe ze pelane crore chang medai makna chang mengeu riâ lei ze kacheu de lei. Zai chipau ruge ze Ambani kibaume dage kecharangkâng bambe pelane net worth gene 0.05% runne teitâtew lei ze kacheu lei. Zaine North East State Assam ge Zeme Baptist Associationme bau gu henariame kantabe Youth Sport Meet henai kum tingkum 2024 gu pebâm venue P Songkai Playground gene tettibe ndi keu zie 9 gene 12 riâ kechangbe bam de lei ze kacheu lei. Zai chige sampui team teitâtewbe ze Run to Win 1 Grand 9 to 24, Chief Guest chang ze Heralaming B Riame benai Vice President ZSUA ne chang gai de lei ze kacheu de lei. Aipau kantabe program bam ze mâ de kakleube ga ze i ne ze nthaloi gai de lei ze kacheu de lei. Zai chige kantabe bezat kechâm châm mpuimi ge du zaine mpeumi ge du mipi ne nsui ze kantabe football, volleyball mi panak pei ze kantabe teri kanzube, zaine 100 meter teri kanzube, zaine teri kanzube bezat kechâm châmbe, zaine tug of war, shot put nchinkang paibe, javelin throw ngeuhiabe, zaine arm wrestling kanta de lei ze kacheu de lei. Aigene namai ndi keu zie 13 tingkum 2024, kam mai tingchua kedeirei nsapaube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai dime leine du to de lei.